भाई साहब देखो भाई, देखो भाई ये नज़ारा, ये खूबसूरती। ओह, खाली कैमरे में कैप्चर करो इस नज़ारे को, देखो इन सबको। भाई साहब, ओह, इतना खूबसूरत है ये वाटरफॉल, आप विश्वास भी नहीं कर पाओगे। ओह, व्हाट अ ब्यूटी मैन, दिस इज प्योर ब्यूटी, प्योर beauty of malkangiri. You will only find these things in here. Just look at the view, man. Water falling from top of the mountain, and you can see. How can you enjoy? How much you can enjoy here? Oh, beautiful. Simply amazing.